Croeso i'r Peiriant. Wythnos yma, mi fydd Lewys Wyn yn ateb y Peiriant. Helo Lewys. Helo. Wyt ti'n barod i gael dy gwestiynu? Ynddo. Cwestiwn 1. Myled gorau ti erioed wedi gweld? Rhyw hogyn yma oedd yn mynd i brifysgol efo ni ac i enw fo oedd Ifa Mwlyd, so os gen ti enw fatha Ifa Mwlyd, mae rhaid ti gael Iffar y Mwlyd da. Cwestiwn 2. Pwy yw dy hoff berson yn y sîn roc Gymraeg? Hoff berson yn yr SRG? Welsh Whisperer o bosib? Cwestiwn 3. Gogs neu Huntws? No, Gogs. Cwestiwn 4. Pwy o'r band bys yn ennill feit yn erbyn ceffil? Diolch yn fi, diolch yn git na gef, o bosib Trist. Ie, dydyn ni Trist. Cwestiwn 5. Round a round neu pobl y cwm? Dwi'n gweld yr un, Round y Cwm. Cwestiwn 6. Pwy yw dy hoff celeb Cymraeg? Os unrhyw un ddod? Dydyn ni Elin Fflir. Cwestiwn 7. Ideal meal deal? Sandwich tuna, crisp, prawn cocktail, os ti'n cael snack arall, wedyn rhyw borc pai a wedyn botol o ddŵr. Cwestiwn 8. Ble yw'r spot gorau i wylio gig? Mwyn thebyg llawr top clwb Ifor neu yn packed yn cefn y llew du. Cwestiwn 9. Dy hoff oil? Festival number 6 pan oedd o dal i fynd, fel arall Green Man. Cwestiwn 10. Rhaid y gorau ti erioed wedi cael? Wel, dim rhaid y ni oedd o, ond rhaid The Libertines, lle oedd gen ti fruit ball yn canol, bod math y gwrw, so ni oedd bio hwnna erbyn diwedd. Cwestiwn 11. Gig gorau ti erioed wedi chwarae? Dwi'n meddwl mae Maes B 2017, lle nathon ni headline yng Nghaerdydd. Gorffen y lyrics. Y fori sydd... Yn denu fy meddwl. Da iawn Lewys, rwy ti wedi ateb y Peiriant yn llwyddiannus. Tara! Briliant, sych y fawr.